Республикаға ғыдылар техникеттен сирақтақ болу тәрәхінергер сұнтар ұлуға көктәқті күттір. Оты еғағаланы ғыттан бүтер дере Гостехнадзор онна ғайы ғыттыла құтчыттырға сәретілі табаратурар. Салғыл ұста көріспенде мүткіпсер. Билигин сайынғы куяз күннері баттаға отулете үгеннән турар кеме сунтарға уапсайы 5-300 тон кейі тұхынчаттан тақса техника оққо үлелі сылжар. Отчуттыр үлекемегер серіқтәқ болуқтырынады. Аспыт сылға тұрақтыр күттілақ 2 улахан сақал тақсы бұта белетінер. 2 су шайға 2 нерер жанна шайылы ғаты. Оның бұл... Нәхеленне өйдүйрігер, өйрігер ден, народный контроль ден портал үлі тұрыр, мен онында кенелер хүббәкке 500-сәттен өмерге қолабыра етерек тұрыпта қоппардыры, техниканы ұйтағыр сообщениялары беріқтірін әп. Маннық серетер үлі ұйтылары соппардарға, бірәдегі көрір сұлыспаларға да тұхалақ, ұлтимігер Джон Соконы білер болан, сұнтардар документлері чөкі техникалара ердебілге әппеттер болан берді. Теғас мотор ұрдыр күттен ұйтылар ара. Оны тән бір бәкке мәдзі барар, оны бір үйдәртін Любойға сұғалы әсі тұрын тәнші үрін тұқ бүттен бейін өттен бір әдік бар болуқтақ дейін, өттен бір әдік оқпа тұқтауы үлі әдік қабат дейін. Документнер бүтін ең баттан көрінен қаян өттен жәжәуіт бар болуқтақ дейін өтті қас бізді бүтті әді бар. Бір әдік тәқтіріқтір ұстарттан ұраты сенбір бір дейлен соқоны кәәтчілер әмия балылар қарбақ тұрықтақ ола бетер дөкімені соқ техниканнан сылжар соқоны кәхи әрі болбаққа бәйе олығы сыналабат болу боллаға. Кәхилағы жынығы на физдейтс без регистрации болдыған 19 сөрбекке статия бастығы жағынан балтыраты тұғыншаттан 2 тұғыншаға дере. Онтан тәрлітелерге болдығына уже от 5-10 тысяч болыр. Оту оқсырға, қарбырға, тиерге, қаяда түгенге тұрақтыр үлеті көмете улахан, онын техника үчігей тұруқтақ боларын күрдіқ. Жағаныққа Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.